وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز. Alhamdulillah, Allah tapujoe nyang peujeuet geutanyoe lam donya. Nyang peujeuet harab deungon kursi, deungon lagée syeuruga neuraka. Óh lheueh tapujoe Allah wa keu Nabi Muhammad seulaweuet tabaca, beserta keu rakan sahabat ban banmandum ngon keuluwarga. Nyang kamoe hormati Pak Geuchik Gampông Simpang Malée Selatan, Utara, Kabupaten Aceh Selatan, dan Pak Geuchik Gampông Padang Sikabu, selaku pimpinan nanggroe ngon teungku sagoe nyang that kamoe mulia, teungku imum ngon keupala dukon ban mandum aparat desa. Nyang kamoe hormati tuha peuet ngon tuha lapan serta sajan keutua peumuda, ahli famili, wali kaum, peuet kaum lapan pihak, baik nyang teuka dari Simpang Malée Utara maupun nyang na di Gampông Padang Sikabu, Kuala Batée nyang kamoe muliakan. Seutôi penghormatan kamoe keupada seuluruh pihak, kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Pertama that kamoe lôn lakée meu'ah ateueh peulayanan penyambutan nyang hana pas. Nyoe kon kamoe sengaja, mungkin nyoe nyang na daripada keumampuan kamoe. Dan ucapan terima kasih kepada aneuk dukon, ahli famili, wali kaum nyang teuka ateueh dukungan. Nyang pertama dalam rangka silaturahmi, nyang keudua dalam rangka pinang meuminang atau tunangan. Nyoe aneuk kamoe nyang pertama geupinong sidroe aneuk inong, walaupun ka ibarat ngon bungong, nyan golom nyan lumpuh. Nyang keudua, memang teupat sasaran nyang neujak keunoe nakeuh, nakeuh bak rumoh kamoe nyoe nyang meutuju dan golom na sangkot paut. Golom na sangkot paut deungon rumoh nyoe. Karena pakon? Meunurot geulapor bak kamoe oleh aneuk kamoe nyang bungong nyan, geupeugah, tajak u blang tacok kupi, peuet bak putôh atau nyang ada. Geupeugah lé aneuk kamoe nyang lôn sidroe nyan, "Hai nèk, ulôn ka trok ubiti-biti." Maka mungkin uroe nyoe dimé geuchik nyang that ada. Ha, maka alhamdulillah, kalau memang bèk lah tiep tiga nyoe dimé keunoe. Kamoe leupah le mantong bungong nyoe. Bukon sayang aneuk cit pala. Putéh dada bulèe jiteupeue. Di Padang Sikabu nyoe leupah ramé mantong aneuk dara, golom ka bèe raya golom na lakoe. Maka nyan tu kamoe lakèe beutôi di mana. Beuna meupeuneuh. Memang kalau orang ditelepon oleh Pak Ayu, ka kamoe tuka di bang cincin lé. Maka ka tuka tali, nyoe bèk na tuka tali lé. Bèk na tuka tali lé. Ha, kamoe ka kamoe teurimong ateueh keudatangan syedara kamoe. Alhamdulillah, segala sesuatu yang Bapak Ibu peugah di Putri Raya ini, yang pertama, alamat yang kamoe tuju yang Bapak Ibu peugah sangat-sangat baik. Kemudian, kamoe pun mengucapkan alhamdulillah, yang masuk di tempat kamoe nyoe memang zona di tengah. Kemudian yang leubeh rasa bersyukur lom, ka Bapak jelas bahwa bungong nyoe memang gob na pro-pro dan memang gob na pro tanda. Alhamdulillah, bersih. Kemudian yang keberikut jih di kamoe pun juga ingin teumanyong dan meupeugah dikarenakan bunoe sidroe ureueng galak keu bungong, teuntèe geuyue keunong pageue bèk nyang bak kawan. Begitu juga sebaliknya, bila sidroe ureueng galak keu inong, sidroe keu inong, maka geuyue teumanyong bak awak tuha. Maka lé kamoe pun pada uroe berbahagia nyoe, nyoe langsung laju kamoe tanyong bak Pak Keuchik, padit gunong, Pak Keuchik nyang cit kamoe ba. Memang nyang pertama, meunyoe tanafsu hubungan ulèe, meunyoe tanafsu tamula ulèe, meunyoe oh cit nafsu nyang hubungan ulèe, jadi ulèe tu baru ka peugah cara. Nyan nampak na. Memang dia memang ka jai, kenapa kau? Sangat harok até nyoe. Karena kamoe aneuk inong memerlukan bantuan daripada Abu Agam. Sebab na peugah lé mandum pada sikula, jangan kau sakiti hati seorang wanita. Tiada senjata baginya, melainkan air mata yang bercucuran. Alhamdulillah, meugaséh, nyoe ka lagèe nyan ka jeulaih, nyoe kamoe pun karena teulampo galak dan karena ka beutôi-beutôi nyoe teurimong, maka sigoe-goe tanda pun, nyoe kamoe kon meujak mantong, sekalian deungon mé pun na nyang meubungkôh-bungkôh, kemudian na ranub na sitri, kamoe petik dalam lurông, nyang dari gampông keunoe kamoe ba. Kemudian nyoe pun na nyang meubungkôh-bungkôh, beutôi na batèe-batèe. Kemudian nyoe pun nyang meukeureuntah, ada nyang meugamba, ada pun kosong. Nyoe kamoe pun hana meupeuriksa dan hana kamoe tuduh padit asoe, karena nyang pasoe nyoe pun keluarga dan ibu PKK. Maka segala sesuatunya, Pak Geuchik, kamoe serahkan kepada Bapak Geuchik di sinoe untuk memeriksa. Oh, sekira barang nyang nanti salah, nyoe barang peugah di kamoe juga. Mas sekira barang nyang tinggi kureueng, mani Bapak BT supaya kamoe bisa kamoe tengah. Kemudian Bapak Ibu, dengan benda yang kamoe serah Allah, kemudian nyoe pun kamoe teumanyong cit, karena nyoe ka mungkin ka nini dah nyoe Pak Haji, ya. Hai meunyoe bak teumantuk di Mahi Gunong, meunyoe bak ngom teuntèe lam paya. Mam nyoe sikira salah bak agam Pak Geuchik, na sikira idéh kamoe tanyong. Mam nyoe salah bak inong tu, pasti na padua Pak Geuchik. Kemudian, geurasa hana ilèe, ureueng tapak gampông, timoh lam jurông ureueng tapak ruba, hana ilèe, ulôn sambung alat telepon. Terima kasih. Yang pertama akan diserahkan makanan empat. Ranub padum teupih mungkin kali tu. Nyoe teurasa saboh lampôh meunan umpama. Meunyoe na anu mungkin na pineung tiblah, meunyoe kamoe peulaplah kon di dalagona. Meunyoe na meupasoe nyang bakong curan, teurasa saboh jangkat meunan umpama. Oh, meunyoe na gapu teujilet, nyan jeuet kamoe cét keu rumoh nyan. Nyang keudua, jipat saboh bungkusan atau di dalam nyang tanyoe mantong maba-aba, mapeucit dan kuluk Aceh, meukatab timuh, buleuen peungeuh, tarawih-rawih, tajak jatuh kalon beuneuh, bèk ugoe meuh sakét awi. Masalah hak nyang mandum aneuk geutanyoe nyoe nyan kana saboh keusimpulan bak saboh keuluwarga, jinamé limong manyam péng 10 juta. Kamoe meunyoe meuh nyan huköm. Huköm hana mungken meunoe nyoe, hana istilah siluek dua. Kana huköm nyang peutepat, adat peupeungeumata. Kamoe inoe nyang kamoe peuadat péng. Nyang jipeugah adat, soe meulanggar na sanksi adat jih. Peue sanksi adat jih, keu lagèe peugah bunoe, limong-limong kapai jitamong, teubiet limong jitamong dua. Meunyoe glak agam nyoe hana peue lé tanyoe. Meunyoe glak inong nyan, oh, gandeng dua. Maka dalam tunangan nyoe bèk na istilah meutunang. Lagèe geulayang. Meunyoe geulayang tapeutunang hana tabé keu sayeuep, nyan hana sisuai angén, nyan ikleb saboh. Beupeucit beusabé, sayeuep ateueh meuiku tikoh, sayeuep barôh meuiku buya. Nyoe walaupun jiôh. Beutôi hana teuntèe buet HP, karena gabuk ngon HP bagi ureueng peusan nyan. Paih simpang idéh sana. Maka kamoe lakèe bak adat huköm ahli pamili di kampung nyoe, jak keunoe, keunoe peugah. Kamoe meunyoe nafsu keu gulèe cincin, jak beukayém ulama muda. Kamoe meunyoe na, meunyoe gohlom deungon ijabah malém, kamoe hana guna teuntèe meunyoe di babah. Maka supaya buet nyoe bèk trép, tanyoe teungoh bèk meuhamah, bèk teujadi lhèe boh kawén. Nyang peurtama kawén lungong com ilèe. Nyang keudua kawén rambot rasa ilèe. Nyang keulhèe kawén boh mieng tuboh ilèe. Kani peucok ibu reuta deungon pajan cok péng bungong péng. Muwak péng bungong. Nyak alim apa peugah ka tanyoe sudah ka siang sudah, ka Makkah nyang balon layu, bapaluk sudah, bacium sudah, banikah nyang balon layu. Nyang hai deungon. Ha, untuk akan tateuntèekan pajan jadwal jih. Karena dalam kawén-kawén, tunangan, ijab kabul, reutui. Lhèe bisa tapeusigoe, lhèe bisa tapeulhèe goe, lhèe bisa tapeudua goe. Karena tanyoe nyoe jeuet jiôh, sebab bèk trép-trép lah kan, bagah-bagah lagi. Kamoe persilakan buka. Peue atau dalam. Meulakèe idin, oh, nyang tajak u labu, ha? Tuyuh bak labu, ha. Nyang ka meulakèe idin, dahu-dahu. Mata pukul nyang pukul muda, ha. Meunyoe péng tadi leueng, meunyoe meuh tadi leueng. Maka ternyata uroe nyoe péng 10 juta ka lunas uang tunjang. Tinggai péng jeunamé. Karena jeunamé nyoe watèe ijab kabul, watèe ganti. Nyoe karena ka lunas péng, kamoe nyoe péng mat seutôt di rumoh. Meunyoe gunong trang jalan mulai, di pula sawét di panja-panja. Meunyoe buet nyoe ka tapeutrép, meunyoe meucingklét teuma lupa bahaya. Ma pajan kita dalam keunoe. Alhamdulillah, makcik nyan dengan mengucapkan rasa syukur nyang ka lheueh phon barang kamoe seurah nyang ka neukalon phon ka pas, baik kamoe pun ka seunang até, karena beban amanah nyang kamoe bri nyoe karena maklum dari jiôh. Alhamdulillah nyang ka. Kemudian nyang pasti alasan kamoe nyang keuneulheueh nyoe bahwa nyang ka kamoe latih nyang keuneulheueh, inoe mengenai dengan masalah jadwal ketentuan pelaksanaan tapeumat jaroe malém aneuk geutanyoe dua antara kamoe gampông Pandé deungon gampông Padang Teuka. Mengenai dengan jadwal tangguh, nyoe lé kamoe pun na bahan untuk kamoe puwoe keudeh bak ayah ngon mak, pajan ketentuan jadwal watèe nyang pas untuk tapeuijab kabul aneuk geutanyoe. Karena meunyoe tangguh uroe ka pasti taitong jeuem, mak, meunyoe tangguh buleuen payah takalon tangga. Cuma nyoe adak jeuet kalau bisa tapeutanda, tapeutangguh bulan puasa. Mak, segala sesuatu pun nyoe tergantung pada Bapak Keuchik cit mengenai pajan jadwal nyang pas. Kemudian, di samping daripada nyan, larangan dalam masa pertunangan antara dua, nyoe pun harus Bapak sampôh cit, mudah-mudahan sama-sama tajaga aneuk tanyoe bék terjadi hal-hal nyang hana göt di masa batas tanyoe pertunangan. Cuma lôn rasa nyang ilée lôn serah kepada Allah. Terima kasih. Masalah jadwal, berarti kesepakatan antara dua belah pihak. Banyak orang. Bagi uang, anak kita tadi, dua pagi tadi, kawan. Hah? Telepon. Awal, awal nyang pertengahan. Oh, buleuen 34, dia lagi. Buleuen 2 lah. Wah, cuma tepat tengah ni. Di masyarakat, silakan yuk belalang, kata kok tak perlu dulu, perlu lagu. Oh, buleuen 10 pertunangan. Buleuen 2 cek itu. Tu jadual tunda. Ma, tiga lom. Nikah nyoe, kamoe larangan adat mungkin hana, tapi larangan hukum. Peue nyang dilarang oleh hukum, nyan keuh mantong tanyoe tamah. Nah, sebab itu tumbang, memang nyoe deh na di Aceh nyoe na tumbang duek, tumbang dong. Tumbang dong balon nyoe jarak dua, kan? Nah, maka memang saboh nyoe hana deh. Sebab nyoe deh na HP, nyoe dalam HP nyoe. Karena gabung ngon HP ke pakai buta na. Gabuk aneuk bujang bak galak Honda. Meunyoe gabuk di laôt, nyan ka jeulaih teubiet ngon bagan, gabuk bak jalan mantong Honda. Nah, hana ikheun nyoe. Kamoe ka hana peuleueh lagèe nyan, teungoh akan na lom badan pumpung atau teunangki. Bayang hai teunangki nyoe. Meunyoe kamoe dari Padang Sigabu, meunyoe hak keucun na cit aleh padé. Tapi meunyoe hak teunangki mantong haba-haba. Maka hai, hai, nyang hai teunangki nyoe. Teulanjut jih. Yo, kupi tapabe ju kué nyang na. Oleh nyan, istilah nyan kamoe na istilah nyoe, Sigabu, watèe na aku, babeh na ija. Maka akan padeh makan padang, buah pisang makan dari. Kalau dulu di Sigabu makan di hidang, kalau sekarang ambil sendiri. Tabeuet ngon paten, meunyampôh mata, maklum gerakan nyang buet raya. Tukang putéh, po beulukeh, na tukang péh, po talika. Tukang lawok, po hamlah, maklum keu geunyang ulatah, keu leupah geuhak. Keu meugeutamah tamah tadi, peugieu dan teunyati ka geujak tamah teuka. Nyang gura gula camcong bunoe keu meutamah atan. Tantan, keujeuet ngon batang, ma pajoh keu nyan ngon moto dicancang. Kamoe keu panggang ureueng beulanja. Maka malakée meu'ah mungkin bak keuci, buleuen pih mungkin hana. Meunan cit bak teuka, boleh cocok, boleh beulanja. Nyoe muda minah dah ke? Nyoe ka hana awak ke? Oh, tu. Kheun almarhum Camat Zainal. Awak tanyoe ini, perlu dengar. Watèe dilèe, tajak u peulaman nyan, kalau na jalan, oh, meudong di Gunong Timu. Oh, meudong na pakai meudong, jak ada kaki. Mudik ka ulu, gaman-gaman. Singgah beumalam di Gunong Timu. Syedara kamoe nyang woe teuk beuseulamat, kamoe nyang tinggai beupanyang umu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala sesuatu proses pertunangan pada uroe berbahagia nyoe, nyoe nampak jih ka na titik temu, maka kamoe nyang golom jeulaih. Nyoe jadual pajan, Pak? Ya, nah, nanti kalau dia kan. Alhamdulillah, berarti mengenai nyan rencana di antara dua belah pihak, nah, segala satu keputusan yang tetap na menjadi badan penghubung di antara kedua belah pihak. Dan segala sesuatu Allah yang memutuskan. Boleh jadi lewat daripada nyan oleh kuasa ataupun di dalamnya, nya tergantung keizinan daripada Allah. Dan segala sesuatunya nyoe na teulangké ataupun badan penghubung daripada dua belah pihak mengenai pajan yang pas, pajan yang cocok untuk tapeulasana ijab kabul, nyoe oleh tanyoe selaku ureueng tuha nyoe sah-sah menerima mantong selagi hana muphom jadwal dari gampông kamoe dan jadwal nyang na gampông di sini. Kemudian segala sesuatu hukum nyoe ka lheueh taba sepanjang lebar mengenai dengan larangan, artinya sama lagèe kamoe tadi pun. Yang inti jih nyoe sama-sama tanyoe tameujaga. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe dalam masa pertunangan nyoe bèk na terjadi hal-hal yang hana diinginkan. Semoga dengan izin Allah, peue nyang tahajat dan tahasad pada uroe berbahagia nyoe, yaitu untuk talangsungkan ijab kabul, kiranya Allah geurestu dan Allah geukabul niat dan nawaitu geutanyoe bersama. Maka segala sesuatu nyang ka lheueh kamoe bahas pada lebar bunoe, le that kesilapan dan kejanggalan, maka jauh daripada yang diharapkan, karena nyoe pun nyang tamarit ngon awak senior, awak nyang tamong lam YouTube. Karena na lôn kalon keudiek lam YouTube, tapi jak lagi u Banda. Nah, kalau hana salah. Nah, maka nyoe ka senior YouTube. Nyoe ban lôn kalon, nyoe keu nyoe nyang nyoba. Maka segala sesuatu kekurangan yang kamoe sampaikan pada uroe bahagia nyoe, kamoe lakèe peumaaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.